Ruth Namara obaire ari omushuubuzi omuri Kabeerebere niwe abatuura baashanga omu kyambu ky'eshagama omu nju ye atemirwe omu kasheeshe k'eriizooba. Ogu kurugiirira aha beebembezi abaasa kuba aitsirwe abashuma ababaire nibenda sente. Kwonka Rusi abaire ari omuntu w'abantu, mbwenu ari owa buri omwe weena ahabw'okuba n'okuza kuhika owaabo bamwitsire naaba amwiguriire nka munywani we ahabw'okuba buri omwe abaire ari munywani we. Abaana be barimu. Aizire yaamwita era nituteekateeka kuba atwire nkaki esente ahabw'okuba na n'esimu ze zaazirwe. Kyashangwa ngu baakiita tihaine eby'omu nju ebi batwire oyihireho sente ezirikuteekateekwa kuba zibaire ziri omuri za seefu ezi baashanga zicwire. Obushuma bwarenga omu biro nka bina, ijo baneiba bangye nabo bakatahirira eka nk'emwe baagitimba nabo baamucumita ekisyo. Bwanyima ya Pooriisi kuhika omu mwanya ogu baashwijuma za kamera ezaabaire ataire omu nju niho baareebera omutemu okozire ekikorwa eki bakaza omu maka ge bakamukwata kandi obwo hati akuumirwe aha Pooriisi enkuru eya Isingiro kandi ogu yaamanywa nka Barigye John omutuura omuri Kyenyangi Kabeerebere. Omutemu ono bweyamaze okutta omukyala ono nabba ne ssente ze era ekirungi byonna yagenze obikola nga camera emulaba era nga ye fayiro ye eri mukubeera nga ekolebwako tugitwale mu kooti asobole okubeera nga avunanibwa nga amateeka bwegalagira. Hoona kandi omu kyaro kya Buhungura ya kabiri omuri Kagarama abatuura baashanga omushaija oitsirwe akanaga omu kibira ekiri omu kicweka eki kandi yaateekateekwa kuba abaire amazireho ebiro nka bishatu ahabw'okuba ebicweka bye by'omubiri byaba byariibirwe embwa. Abatuura baateerera pooriisi kandi ku yaahika omu mwanya ogu kyashangwa ngu ogwo aitsirwe n'enyondo eyashangwa nayo enagirwe omu mwanya nigwo gumwe n'emyenda eyaateekateekwa kuba eyaaba eri eya baakiita kwonka yaaba ataine ekirikumugambaho. Hati twaba twizire hanu kuha omurambo na pooriisi kandi DPC nawe niinye namuteerera kumugambira kwonka agira ngu nibaza Kaberebere kuza kureeba omurambo ogundi. Turaruga Kaberebere hati turaza kuriizooba. Nawe titwamumanya kandi n'omu kicweka omu tihaine omuntu obuziremu ou twahuriire. Ono bamuse either nebamubbako pikipiki kubanga tusanzeho enyondo webamuttidde naye nga nga police nebitongole bya security ebirala tugenda kubeera nga tukola okunonyereza kwaffe tusobole okubeera nga tuzuula ekyabaddewo oba ki ekyaviiriddeko omuvubuka ono okubeera nga attibwa. Abeebembezi n'abatuura obwahati baine okwerarikirira ahabw'obutemu oburiyo nibweyongyera kandi akakumu nibakatunga amabaara agarikuraara gaigwire. Gashakwa Ruth Nuwamanya.